Трохгадоваму брастаўчаніну Сяргею Бранько патрабуецца дапамога. Неабходна вялікая сума фінансавых сродкаў для лячэння. У него детский аутизм. Сложная болезнь, конечно. Нужно собрать очень много денег, 800 тысяч российских рублей. Сегодня будет как раз первая акция, которую мы проведем. Вот. После будем собирать, конечно, и для других детей. Прыйсці на дапамогу і сабраць грошы на лячэнне вырашылі і правядзеннем культурнага забегу, у якім прынялі ўдзел медыйныя і вядомыя ў абласным цэнтры людзі. Участие в нем принимают представители нашей так называемой культурной богемы. Это и художники, исполнители, и музыканты. Ну, то есть спектр на самом деле очень широкий. От звукорежиссера и до ведущего. Вот в этом уникальность. А эти люди непростые. Чтобы они оказались на беговой дорожке, это стоило постараться очень здорово. Но нам все-таки это удалось. Около 40 участников сегодня здесь. Спартыўная складаючая культурнага забегу некалькі дыстанцый, хаця галоўным была не перамога, а ўдзел і жаданне дапамагчы Сяргею Браньку. Такая классная инициатива от гребного канала нашего. Это вообще такой инициативный проект. Много всего интересного происходит. И культурный забег, он впервые, в котором принимают участие именно вот творческие люди, и ведущие, музыканты, и скульпторы, художники. В общем, все эти люди, которые занимаются искусством. И тем более, что это в помощь хорошему парню. Сережа Бринько, трехлетний мальчик брестский, которому нужна помощь. Поэтому не просто пробежимся, но и поможем, чем сможем. Постоянно участвуем во всех всевозможных акциях, концертах благотворительных. Поэтому сегодня здесь с самого утра с удовольствием. Чем могу, помогаю. Юрый Петлур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».